Haan arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, good morning po. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato ngunyan aldaw na ini mga tugang ni Friday. Biyernes na po, petsa 7 na sa bulan kan Agosto 2026. Happy Ibalong Festival! Start na po, opening na mamayang hapon kan Ibalong Festival. And then siyempre naman po sa mga kababayan natin, mga nagantabay po sa kanya-kanyang mga tahanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Ako po ang sanong lingkod, Mardila, daing ibang salit sa Perotian. Iriba na po kita hanggang alas 11 lang. Kapag alas 11, kasabay natin mamaya yung Department of Trade and Industry para po sa programa mga tugang Consumer at Negosyo. Every third Friday of the month po yan, 11 to 12 noon. Para po madagdagan ang satuyang kaaraman tungkol sa mga pinagigibukan DTI sa implementasyon mga tugang ka mga programang pangnegosyo. Grabe na po ang mga implementasyon kan mga regulasyones para po sa patas na pagnenegosyo at yung proteksyon sa mga konsumidor. Aramon na po yan mamaya. And then siyempre, lado technical, daw po dyan Kuya Jun Napolis. Out na po si Ronald. Bantang yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Kaya pong IT. Sa newsroom, kompleto na po ang ating tropa. Nandiyan ang Papa Mars Angel, sina Jenny Valyaran, si Shara May Leron, bagatapos si Nicole Angloriani. Kaluwas ang Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya para ibalagibog sa banwa at mabuka ng mga turog sa pansitan. Siyempre, Field Commander Jimmy Nasalita nasa linya on assignment. Ali po dyan sa 3rd District. Paring Jomar Bien si sa 1st. Si Partner Al, hindi po sa City Hall. Si Karen sa Kapitolyo. Si Joshua, mga tugang sa Daraga area at si Baby Angel Mostaza dyan mga tugang sa Legazpi Port District kasi sa Regional Center site. Ano na ba yung mata sa mobile? Bueno, rangkadata na mga istorya at may importante pong pinagtututukan ng mga pag-iribat yaon po mga tugang sa Bicol Region si Secretary Angara Sonny Angara Candepe dali po siya duman sa Naga nagpasumpa sa sobra 5,000 na mga promoted na mga teachers. Tapos diretso siya ngunyan dyan sa Ligaw para po sa inaugurasyon naman and blessing kan bagong Schools Division Office ka building mga tugang sa Ligaw City. Nasa linya na si Chief Jimmy Nasalita para po sa nagrinyatong istorya. Chief Jim, good morning. Please come in. Yes, nagtataga bagsakan na uran. Inabot na. Finally, si Secretary Sonny Angara kan DepEd. Kasabay si Congressman, AKB Congressman
Pido Garbin, Mhm. sabi Director Mar, and sa ngunyan, yaon sa entrada ng gadkay madali lang sa tilawan na tulos ini kay Gunting Mhm. para sa ribbon cutting. Nagre-report kita Director Maran sa Rosa Talinga sa bus na picture kita. Ayan. Sanali lang tayo sento diyan sa kwan sa pagiribat sa technical at mga pangyayari. Ayan. Remati na Director. Remati na, putol na. Ribbon, remati na. Yan, Isenso, nagadalaga na sa satellite niya to ang signal, ay ang mga litrato. Yan, palaog na, unveiling of marker na ang kasunod na kabtang after kan ribbon cutting, sa Gulpi. Mga official kan DepEd, yaon di si, ano nan rangko kanin ni Sir Asintillas, Assistant Director. Iyan yaon digdi, kan DepEd. Sa Albay ka rin, Albay. Aday ko sigurado. Basta nahiling ko digdi si Director, si Sir Centillas. Aha. Yan na, nabuksan na. Direct. Kwan. Perti man ang tindogo ni kunya no ni Sunny Angara. Construction of two-story DepEd Division Office building with roof deck was constructed under that 2004 General natari ko nababasa Management and Supervision Capital Outlay Fund of DepEd Central Office availed by DepEd SD Oligao signed Division Superintendent name Pagwimo marilis picturean ta. Ayan. Kaya bala na dyan ang mga pag-iribata. Sige lang ang send ko sa GB Live. Sandali lang. Ayan. Solved. Pasakat na kami sa second floor, Director Mar. Baka may oras ka dyan pang ma-reserve na interview ta. Hanggang alas 11 lang ako, Jim. Tamay DTI kita masunod. Ingwang ko na matauron si Congressman Pido Garbin. Hello, ma'am. Hello, morning. Si Sumanga. Yan, digdi sa baba na sa batang. So ako, Director Mar. Okay. Gamitin ito naman sa mga digdi, mga insertion. I-box out. Maki-box out ka naman. Gamitin ito naman sa insertion sa mga piyot. Ang sa second floor, naglalakaw ako, patakap digdi sa second floor kasabay mga staff. DepEd, digdi sa pano-pano. Brand nyo. Sandali. Oto na, nasa laog na kaining, masuso ako. May programa kayo, digdi direct nagigibohon. Ayo. Kasabay ni Secretary Angara, Congressman Pido, si Sir Centillas, Mayor Nando Gonzales. Yan sitwasyon digdi. Sandali, tamalaw ako. Dahil kung maka-interview direct, nasa kwa na. No, di bali. Lamisa na ini. Aber, tangugunta na lang kung ano ang presentation mensahe ni DepEd Secretary, ngunyan sampangan kaning mga taga-DepEd, digdi sa Ligao City. Okay. So, kami trust, yan na muna. Give na salita di si GB nyo. Thank you very much, Chief Jim. On assignment, tali po dyan mga tugang sa siyudad ng Ligao sa pag-inaugurate, as in pag-blessing mga tugang kan sarong bagong two-story school division office dyan po mga tugang sa Ligao City. DCGB on assignment. Kaya po tabi, piglalauman na sabi ninda, mga tugang, ang pasilidad, piglalauman na mag-improve kan kapasidad kan division office para ibariwas ang mga administrative and program functions as in makapagtaonin mas epesyenteng suporta sa mga eskwelahan, mga tugang dyan po sa Ligao City. So, yan po tabi, dakulang bagay. Bueno, dagdagan tayo istorya. Lipat kita kay Baby Angel. Parang si Baby Angel nakatutok ngayon sa third day kan Albay
Summit. Diyan po sa ano yan, Renewable Energy Summit, Albay Just Transition Conference, diyan po sa Oriental Hotel. Angel, good morning, please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagpalyo muna ko yung kay Sir Mar sa Subo. Dahil ang tango niya na pagkaaga, Sir Mar, bubuksan iniong Agri-Trade Fair o ining ibalong Trade Fair 2026 sige sa Ayala Malls, Legazpi. Kung sa Sir Mar, nasa 15 mga exhibitors halidigdi sa lokal. May informe kita dyan sa Marahali sa Ginubatan Albay na mapartisipar digdi sa nasabing Trade Fair na madula Sir Mar sagod sa Agosto 23. Ngayon Sir Mar na taon na may tema ining promoting sustainable agriculture, local products and agribusiness opportunities kung sa ipibibili digdi Sir Mar ang mga produkto kan mga asosasyon, mga micro, small and medium enterprises, ang mga produkto Sir Mar kan mga person na deprived of liberty o mga PDL sa Legazpi City Jail, kasabay pa ang mga handicraft as in iba pang mga pagkaon Sir Mar. Sa mensahe Sir Mar ni Ma'am Sheila Nas ang pabayukan na City Agriculture Office, napigtatawan niya ni doon na bakulang ngayon ini simple ngayang agri-trade fair dahil ang tatig tatawan niya ni recognition itong sa mga efforts sa mga higos asin panlayman kan mga paraong asin pasira digdi sa Legazpi City tanganing masiguro ang pagkakaigwan ng supesyenteng pagkaon na digdi tabi Sir Mar. Pero duman Sir Mar sa mga ibig pabakaligi, so paborito ta Sir Mar na nagtatao ni na libreng pananong na pwede Sir Mar na i-avail kan publiko. And so tatod lang Sir Mar, gigibuho na itong supag putulman ka na ribbon na official na pagpuon ka na grade say fair digdi po sa Legazpi City. Nangupunod tabi Sir Mar ang naging mensahe ni Ma'am Sheila Nas, ang City Agriculture Office Head. Ng ating magsasaka, mangingisda at mga lokal na mga agripreneur. Dito nila pinapakita ang kanilang mahalagang ambag, pagtiyak ng sapat, gas at masustansyang pagkain sa bawat hapag ng bawat pamilya. Sa temang promoting sustainable agriculture, local products and agribusiness, muli natin ipinagtitibay ang ating pangako na susuportahan natin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng inobasyon, matatag na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya, pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa ating mga lokal na producer upang maipakilala, maipalawak ang pamilihan ng kanilang mga dekalidad na produkto. So, yan po, Mark, ang mensahe ni Ma'am Sheila Nas, ang City Agriculture District sa Legazpi City, kung sa pigin ganyan na sa Mark, nablikuan mga mall goers na maghapitig gidigilang Senator Mar sa may labikan na Ayala, kung sa madura ang nasabing aktibidad sagod sa Agosto 23 sa 2026. Okay. Yan po Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, halos ito'y assign na PYJ Enterprises din sa Barangay Orosay, Legazpi City, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, baby Angel. So yan po tabi, mga tugang ang pagbukas kan Agri-Trade Fair 2026 in connection po kan celebration kan 35th Ibalong Festival dito po sa Legazpi. Yan po pagpromotir kang sustainable agriculture, local products and agribusiness opportunities. August 7 to 23 po yan. Kaya pasya lang kayo dyan sa Ayala Malls, 9 a.m. to 8 p.m. para makabakal po kamo kan mga produktong agrikultural, mga presko, as in direct from the farm. Ali po dyan mga tugang sa pigya display kan mga kababayan po niya to, mga tugang na mga kaparmers ta. Mga vegetables, may mga may tapayas, may mga prutas, may vermicast, asin mga pantanom, igwa po tabi dyan na makukuha, kaya pasir na lang po tabi, okay? And then also, duman po sa mga kababayan ta mga coconut farmers, yung mga coconut cooperative, congratulations po tabi sa inyo, salamaton man sa Department of Trade and Industry, dahil dinara, mga tugang, ang mga coconut cooperatives natin, yung mga entrepreneurs na kang coconut, dinara duman sa Manila, dinara sa Alabang, mga tugang sa Mandaluyong to, no? Ang Alabang,
Muntinlupa. Yan, Alabang Muntinlupa, duman sa Festival Mall para sa Bicol Coconut Trade Fair. So, maugmamang kita ta saro sana imbitaran mga tugang kang Department of Trade and Industry yung pong inorganisar mga tugang ni Father Momoy asing kang grupo yung pong Laudato Si Cooperative, Agriculture Cooperative. So yan po sinda duman nag-display kan mga produce na mga coconut products. Kasarabay po ang mga pag-iribata na naraon po duman. Okay? So, yung ano yan, enerhiya, innovation, mga tugang, asin ang sabi nga ni Kayan, the best of Bicol, yan po duman mga tugang sa lugar. Kaya mga kababayan tayo niya ako sa Manila, o pasyalan nyo, mga kababayan natin lang from Bicol, yan po dyan may taga-Albay, may taga-Cam Norte, Cam Sur, Masbate, at saka Catanduanes, yan po dyan gabos sa mga produkto, mga tugang na hali po sa coconut. Kaya, suportaran na po yan, mga kababayan tayo po dyan sa Manila, para makabenta ng marami yung mga kasama natin. Mga ka-farmers yan po, daro po yan sa mga lakdang man para may promotir kan Department of Industry, ang ating pong mga kababayang mga magsasaka ng niyog na maipresentaran sa mga produkto. Bako sa na ngayon na bilog na niyog. Ang niyog baga, matindi yan. No? Dakula products po na hali po dyan, magpuon sa dahon hanggang matugang sa ugat mayroon. Lalong na duman sa bunga. No? Sa bunga pa lang, kadakol ka na po dyan na makukuha. Kaya atamanon ta ang coconut natin. Atamanon ta po yan. Dahil pagparapurutulo na maging coco lumber, kundi magtada kita kampara po sa pagkaon. Di ba? Okay, mga tugang duman sa mga kababayan ta. Sayang adi, medyo kulang ang oras ta. Pero may good news mga tugang because may bagong policy sa solar power mga tugang ang Department of Energy. Hinali na sa mga permits asin mga babayadan duman mga tugang sa pangharong asin business small scale na solar panels. Ayan. Nagluwas po ng patakaran para sa zero export solar system asin micro solar systems na gagamiton sana sa harong, opisina, eskwelahan o negosyo para sa sadirindang konsumo. Yan. Yung sabihin, pwedeng gumibo ng sadiring kuryente gamit ang solar panels. Imbis na mag-asa sa electric cooperative o distribution utility, pwedeng maghali po sa asaldang kanal daw ang parte kan sa imong pigagamit na kuryente. Yung zero export, nangangahulugan po yan na ipigpapadara sa power grid ang sobrang solar energy. Ang namumuna ko krear na kuryente, pigagamit sa nasadaw ka narong, edipisyo o negosyo, kay puwan sa nang may teknolohiyang mapugol sa pagbulos kan sobrang kuryente pabalik sa grid. Okay? Yan mo tabi, ngani po na makatabang. Siguro sa mga susunod na mga aldaw, i-diskutir ta po ini. Dahil lang malinaw digdi kung halimbawang kasabay digdi so naglaog ka ngaya sa kunyan, mabakal ka mahali na sa mga pigahagad baga na mga ano kang engineering office so electrical plan mo kasi iba pa kunsa yan po lilinawon tayo sa mga masunod na medyo kapos kita sa oras kunyan. Okay, and then sana daw yan madagdagan ngaya ang mga ang pagbakal man ngaya kang haleko duman sa mga malaog po duman sa net metering system. Tas ang unyan, garo kunyan garo nasa 650 sana. Ang pagbakal. I'm not sure of that kasi variable da po yan duman sa ano yan sa aspeto kan generation charges. Yo. Okay, o paano tabi? Arangkada na. Lakaw-lakawan ta na. Para po sa mga kababayan natin, standby lamang. Para po sa programa kan DTI, ganyan po ang aldaw. Salamat po. Ay, mangyayari. Pili na i-quadro ini. Ayos Salamatan po tabi sa Indo Pagantabay. God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior